Ӏабдуллахь кӀант Джабир вуй, цо дийцина хьадис ду иза. Ибну Маджас далийна иза шен жайна чохь. Ибну Аби Хьатим вуй, цо далийна иза шен тафсир чохь. И хӀун догӀу аьлча, Делан Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, уьш Хьабаша бохучу метте бахана хилла, хӀижрат дина цхьана заман чохь. Уьш цига цӀа баьхкича, Делан Элчано хаьттина цаьрга: «ألا تحدثوني, аша суна ца дуьйцу, بأعاجيب ما رأيتم في أرض الحبشة, оцу Хьабашахь шайна гина долу тамашийна хӀуманаш, шайна гина долу хаза хӀуманаш дийцийша шайна», аьлла. ТӀаккха оцу меттехь цхьа кегийчу наха аьлла: «Я РасулаллахӀ, аьлла, шайна гина долу цхьа хӀума дуьйцур ду хьуна», аьлла. «ХӀун ду?» аьлла. Шаьш цхьана дийнахь хевшина Ӏаш долуш, хьайогӀуш цхьа йоккха стаг яра. Оцу йоккха стагера догӀу белшаш тӀехь, шен чохь хи а долуш, кӀудал яра. ТӀаккха цхьа жима стаго ван а веана, тӀехьара дӀатеттина, и галъяьккхина и йоккха стаг. ЯгӀа-яхана и кӀудал охьа а ювлуш, и хи Ӏана а Ӏенаш, яхана бертал охьаюьйжира. Цо дӀатеттина тӀехьара. Цо тӀаккха хьала а нисъелла элира: «Я ГӀудар, хӀей ямарта стаг», — элира цо. «Хуур ду хьуна, — элира цо. — Къематдийнахь Дала кхел юьйлуьйтуш хуур ду хьуна», — элира цо. Берриге нах хьа а гулбина, хьалха хилларш, хӀинца берш, тӀаьхьа тӀебогӀун берш, ша болу нах Дала хьа а гулбина, Дела кхел юьйлуьйтуш хуур ду хьуна, — элира цо. Хьан куьйгаш, хьан когаш къамел дан долуьйтуш хуур ду хьуна, — элира цо. Хьо мила ву, ша мила ю аьлла. Тахана ша гӀийла ю, а гӀийла а йолуш тӀехьа теттина бертал туьйхира ша. Хуур ду хьуна, хьо тахана чӀогӀа ву. Хуур ду хьуна, — элира цо. Кханенчу къематдийнахь хьо чӀогӀа ву или ша чӀогӀа ю? Аьлча Делан Элчано элира оцу меттехь: «Садакъат, Делахь ма бакъ ю», — аьлла. Юха иза аьлла Делан Элчано хӀун аьлла хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа къамел ду хӀара. «كيف يقدس الله أمة», — элира Делан Элчано. Дала ма беркат дийр дац оцу умматан, оцу нахана. Муьлха нах бу уьш аьлча, гӀийланиг охьатаӀийча, чӀогӀачо гӀийланиг охьатаӀавой, оцу чӀогӀачуьнгара еш спрос яцахь, цуьнга доьху жоп дацахь, хаалахь, и уммат Дала цӀанйийр долуш дац хьуна. Вайна юкъахь, масала, цхьа гӀийла стаг охьатаӀийний чӀогӀачо, оцу чӀогӀачуьнга вай жоп ца доьхий, хьан ваьлла кхуьг, оцуьнан гӀийлалла хӀунда дина аьлла, вай цуьнга жоп доьхуш дацахь, бах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и уммат Дала беркате дийр дац хьуна, и уммат Дала цӀанйийр дац хьуна бах. Аллаху акбар. Дала декъал дойла вай. Оцу веза хиларчу Дала Ша гӀийлачу нехан дог дохарх Дала лардойла вай. والحمد لله رب العالمين.